Antro. Oh ya ya. Dia tu tinggal tu. Sikit ya, tong man dia. Ya, gat. Solo jang re, मैं माना है आप लोग प्रेसरदगी हौरबनी ngasi akhoi non cooperation movement akhoi makha tana si kaigumba hangba targadi akhoi yayaba club yayaba yaudana kaigumba hangamba tardi akhoi pressure jamai thadokani si me mamangda hai jindu ko press ki thuda akhoi mafam da government yogjajulo kaigumba hau sitadana government ki side ki any activities hai tare akhoi non cooperation movement je hौरबनी kaigumba hangamba tardi akhoi mai thadokani haibju makoi haige खजरे okay haju solo municipal council ka ngona tawramaba municipal ki office ju mai thadokani akhoi na okay